Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Kembali kita berjumpa di malam 25 Ramadhan Dengan tema pembahasan kita adalah 8 golongan yang berhak menerima zakat Allah subhanahu wa ta'ala berfirman إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله بن السَّبِيلِ فريدة من الله والله عَلِيمٌ حكيم. الله سبحانه وتعالى sudah menentukan delapan golongan yang berhak menerima zakat. Itulah sebabnya Allah menggunakan kata -kata إنما. adalah للحصري di mana kita tidak boleh menambah atau mengurangi dari orang-orang yang berhak menerima zakat itu. Pertama Allah Subhanahu wa taala menyebutkan lil fuqara'i wal masakin. Fakir miskin adalah orang yang berhak menerima zakat itu. Fakir adalah lebih butuh daripada orang miskin karena dia tidak mampu memenuhi kebutuhan pokoknya dalam seharian. Ada orang miskin, dia mampu menutupi kebutuhan pokoknya seperdua dari kebutuhan pokoknya. Maka itu berarti bahawa orang fakir lebih butuh daripada orang miskin. Nah inilah orang-orang yang pertama berhak menerima zakat itu. Nah kemudian kedua adalah wal amili naleha adalah orang-orang yang bekerja membantu menyebarkan atau membagi-bagi zakat itu kepada orang-orang yang berhak menerimanya. Apakah itu orang kaya atau, atau orang miskin. Nah dia berhak menerima zakat bukan kerana miskinnya atau kayanya, tapi karena jari payahnya dalam membantu mengeluarkan zakat itu dalam menyampaikan zakat itu kepada orang-orang yang berhak menerimanya nah mungkin ini termasuk orang-orang yang bekerja di basnas nah kemudian selanjutnya adalah wal mu'allafati kulubuhum adalah orang-orang yang ditaklif hatinya mu'allafati kulubuhum ulama kita menerjemahkan adalah yang pertama al-kuffaru yutma fi islamihi al kuffar yutma fi islamihi artinya orang kafir yang sangat kita harapkan untuk masuk Islam perkataannya sudah Islam perbuatannya sudah Islam tinggal syahadatnya belum Islam dan kalau dia masuk Islam sangat kita banggakan dan Islam ini bisa kita angkat setinggi-tingginya karena jasa-jasanya ya itu yang dimaksud al kuffar yutma fi islamihi makanya satu saat Umar bin Khattab mengatakan yang namanya mu'allafatu qulubuhum tidak perlu kita tidak perlu dimasukkan dalam golongan orang-orang yang menerima zakat. Kenapa? Karena li'annal al-islam kad qawiyat syaukatuhum. Kad qawiyat syaukatul muslimin. Artinya kekuatan Islam sudah sangat kuat. Tidak butuh namanya ta'lifu qulubil kuffar li'ad yadkhulu fil islam. Nah kemudian orang yang baru masuk Islam agar supaya keislamannya bisa diteruskan dan tidak kembali menjadi murtad dan nah, orang ini berhak menerima zakat. Yang ketiga adalah orang li taqwiati imanil muslimin. Adalah untuk memperkuat keimanannya orang-orang Islam yang lemah keimanannya. Ya, kemudian adalah untuk bagaimana agar supaya kita bisa terbebas dari kemaksiatan orang Islam itu sendiri. Jadi orang-orang yang Islam yang sering berbuat maksiat Nah, kita boleh memberikan zakat kepadanya agar supaya kita terlindungi dari kemaksiatannya. Nah, inilah yang dimaksud dengan wal muallafati qulubuhum. Nah, kemudian ada namanya wa wa fil riqab. Nah, ada golongan selanjutnya wa fil riqab adalah ar-riqab dalam arti adalah hamba sahaya yang dimerdekakan. Jadi hamba sahaya yang tidak bisa memerdekakan dirinya karena tidak punya uang, maka boleh diambil uang zakat untuk memerdekakan dirinya atau buka atau dari kita sendiri dari uang zakat itu kita berikan kepada tuannya untuk memerdekakannya nah kemudian wafir riqab biasa diartikan adalah orang yang menjadi tawanan perang nah jadi pemanya ada orang Islam yang menjadi tawanan perang maka boleh kita membebaskannya dengan mengeluarkan uang zakat kita kepada mereka agar supaya tawanan orang Islam ini dilepaskan atau ada orang diculik nah, agar supaya dia dilepaskan maka dari wang zakat boleh kita berikan kepadanya agar supaya dia bisa dibebaskan nah ini juga namanya wafir riqab nah kemudian golongan selanjutnya adalah wal gharimin wal gharimin ini artinya adalah orang yang berhutang nah orang yang berhutang karena ingin memenuhi kebutuhan pokoknya dalam sehari-hari nah setelah dia berhutang dia tidak mampu untuk mengembalikan hutangnya. Nah, dia berhutang adalah untuk bagaimana memenuhi kebutuhan pokoknya dalam sehari-hari. Nah, maka zakat inilah yang bisa kita uh, gunakan untuk membantu menutupi hutangnya dia. Nah, ini berarti adalah wal garimin. Nah, kemudian ada namanya wa fi sabilillah. Nah, wa fi sabilillah ini adalah yang dimaksud adalah al jihadu fi sabilillah wa talabul ilmi adalah orang yang berjuang di jalan Allah untuk meninggikan agama Allah karena berperang melawan musuh-musuh Allah Subhanahu wa taala. Nah, mereka-mereka itu membutuhkan nafkah, maka dari zakat kita kita berikan kepada mereka. Nah, begitu pun juga yang namanya talibul ilmi, yang menuntut ilmu. Mereka meninggalkan rumahnya, mereka butuh tempat tinggal, makan dan minum. Nah, yang dimaksud di sini, fisabilillah ulama kita mengatakan juga adalah talibul ilmu yang menuntut ilmu. Nah, sangatlah disayangkan kalau apabila ada yang mengatakan bahwa wa fisabilillah di sini masuk orang-orang yang semua yang namanya berbuat baik. Nah, wa fisabilillah dalam arti letter like-nya adalah semua orang yang berbuat baik itu namanya fisabilillah. Nah mereka memasukkan namanya pembangunan masjid, pembangunan jembatan, pembangunan rumah sakit, sekolah. Ini tidak boleh dimasukkan zakat itu dalam bentuk seperti ini. Kenapa? Karena yang namanya zakat itu ada dua fungsinya. Pertama adalah al-milk. Harus dimiliki langsung oleh orang yang menerimanya. Dan kemudian yang kedua al-manfaah. Langsung dimanfaatkan oleh orang yang langsung orang-orang oleh orang yang menerima zakat itu tidak boleh beramai-ramai memanfaatkannya. Nah, kalau itu masjid dijadikan sebagai tempat untuk mengeluarkan zakat kita, maka maka, maka melencenlah dari eh, tujuan daripada zakat itu, yaitu al-milku ainan wa manfa'an. Nah, orang miskin, orang kaya juga bisa memanfaatkan masjid itu. Ya, apalagi tidak boleh kita juga mengeluarkan zakat karena pembangunan sekolah, pembangunan Jembatan, rumah sakit, dan termasuk juga dalam pesta-pesta perkawinan. Tidak boleh juga kita gunakan untuk buka puasa. Ya, itu semuanya tidak boleh kita keluarkan zakat ke tempat-tempat seperti itu. Dari segi letter legnya, -like wa fisabilillah itu masuk. Tetapi yang dimaksud adalah seperti yang kita sebutkan tadi. Nah, kemudian yang berhak menerima zakat adalah wanita sabil, adalah musafir yang terputus nafkahnya di perjalanan dia tidak punya tempat tinggal, mau kembali di kampungnya tidak ada, maka kita ambil uang zakat untuk membantunya bisa kembali kampungnya dan bisa kita hidupi orang itu selama berada di kampung itu. Nah, inilah delapan golongan orang-orang yang berhak menerima zakat. Nah, di situ juga ada orang-orang yang tidak berhak menerima zakat. Pertama ada al-kuffar. Nah, al-kuffar bukan seperti orang kafir yang kita sebutkan tadi. Apakah itu al-kuffar al muharibin al-muahidin? Ya, ada orang kafir yang tinggal bersama-sama dengan kita, itu tidak boleh diberikan kepada orang kafir seperti ini. Yang kedua adalah al fasikin orang fasik. Al-mubtadiin, orang fasik mubtadiin yang banyak melaksanakan bid'ah-bid'ah. Ya, seperti menyembah batu-batuan mentuhankan yang bukan Tuhan, mengkultuskan batu-batu dan keris dan sebagainya. Nah, mereka-mereka tidak boleh berikan zakat. Kemudian adalah az istri tidak boleh istri tidak boleh mendapatkan namanya zakat, tapi istri boleh memberikan zakatnya kepada suaminya. Apabila istrinya orang kaya, boleh mengeluarkan zakat kepada istrinya kepada suaminya yang miskin. Kemudian tidak boleh menerima zakat adalah adalah yang berada dalam garis keturunan kita, anak kita, bapak kita, ya seperti itu. Berarti bahwa saudara kita boleh kita berikan zakat kita. Kemudian yang tidak boleh kita berikan zakat kita adalah al-mayyit, orang mati. Bahkan dalam mengkafani mayat itu tidak boleh dari uang zakat. Nah, kemudian al-jihadul khairiyah. Tidak boleh kita keluarkan zakat kepada tempat-tempat yang seperti masjid, sekolah, ya, rumah sakit, pembangunan jembatan dan jalan itu semuanya tidak sah uh, apabila zakat kita kita serahkan kepada mereka. Saya kira inilah golongan-golongan yang berhak menerima zakat dan golongan-golongan yang tidak boleh menerima zakat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.